Nah. Ding, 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 ding. Lagi ado set tak? Lagi ah. Manga lai ko? Baru itu balagunyo, walau ikuik audisi ko kah? Itu mangko maleh ikuik audisi tu. Daftar kampuang lah. Awak? Daftar kampuang. Patroli, wak. Bah? Patroli kampuang, wak. Ah. Patroli kampuang? Yo. Ma tahu beko ado nan ka dilatua beko kan? Ide tu dah. Kok buah-buahan gai, kok yang lain-lain gai. Iyo ndak? Lah pemuda lah awak tingga lainnya, ado yang lain dah. Iyo ndak? Ah. Ma, arah awak ka selatan, ka utara? Ini lah. Mungkin lah. Ah. Ado. Ah, kini tu banyak parna ko ha, makan buah-buahan gai. Lah, gantuang kok jagiang, jagiang. Bapalo, bapalo. Iyo, pokoknyo bisa kito jadian kepeang. Alah. Aduh. Di ma daerah kito pantau ni, Tok? Patang ado bajalan dak, ah. Ado resor yang rancak, Pak. Tu, Pak? Yo, nyo alah den gambar itu. Penting kepeang dapek, pek kanyang. Yo. Nah. Ah, tu kito salah tanya. Tu dah. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas, Ustaz. Aku ado acara. Bisa, Ustaz? Alhamdulillah, alhamdulillah. Kok ka manga ko? Ado ka pai patroli, Ustaz. Oh, ka kama? Ujuang. Iyo. Oh. Kami ka kampuang. Kami disuruah jorong ka, apo no, pi patroli kampuang ko suai kami. Iyo, iyo, iyo. Apo pado duduak nganggur jo. Iyo, iyo, mantap, mantap. Ah, nan leasing utang, Pak? Kaba? Lah baranti kami, Ustaz. Oh, lah baranti lo. Ndak baa doh. Awak sajak Ustaz ceramah tu, awak bayang malam dah. Iyo, padiah. Iyo, iyo, iyo. Ustaz, yo. Ah, iyo, iyo. Ustaz, ah, lanjut, lanjut lah, lanjut lah. Yo, hati-hati yo, semangat. Hati-hati, Ustaz, yo. Iyo, iyo, iyo. Kau jatuah tagak sorang, yo. Iyo. Lamo-lamo no ngecek samo Ustaz tu. Kau mangecek panjang je. Amuah kan ceramah tu sabanta je, wak. Iyo, Pak. Gegang. Lamo-lamo nah, cek den. Iyo, sebut je ndak? Iyolah, pai liak. Jodoh mungkin Ustaz ndak, sebentar yo deh. Mungkin kita jodoh mangecek biaso nah, Pak. Ado kemana ceramah panjang je. Nah. Capek gadang ayam. Prrr, mari lah. Wah, lagi makan lah. Capek gadang naik tu. Lah. So laki le, kawinan le. Supaya makan ah. Mari lah, oi. Udah ada kurang rancak nampak eh, Bang. Ah, ladak eh. Namuah takah kalau kau takah kota tu kan gadang ayam tu. Bari nan rancak-rancak tak? Capek gadang ah. Lagi vitamin ah. Nampaknyo tu. Ini. Ah, kama, kama. Oh, oh, pai kama. Tanang lo, tanang, tanang. Kama. Bali makan ayam jo. Kama pai? Kau cari kunjuang lo. Kunjuang? Banyak ayam di rumah? Oh, jan tanyo le. Ah, ayam apo nan banyak di kampuang? Bana? Iyo. Apo tu nan bali makanan? Ayam, makanan, eh? Iyo. Yang paling lezat, yang paling lamak. Burger namonyo. Burger? Iyo. Ah, burger tu? Ah, burger tu? Burger tu roti, ayam, sayua dolo. Roti lu ah, limpian, eh. Roti balampis ayam? Ah, tu ah. Itu tapi. Untuak ayam tu? Yo. Lamak tu nak? Oh, jan tanyo le. Awak je suko. Burger ayam. Burger. Makanan, makanan apo tu? Makanan di kampuang, baso di kampuang, nak burger, makanan luar nagari tu. Jadi ayam impor dari Thailand. Ngapo lah? Ah, mimbek jo. Hari lah malam lah. Nah, Assalamualaikum. Makan ayam burger, burger. Tadi saya dengar si Bagui ayamnya banyak nak. Hah? Eh, Bangkok Thailand eh, jaga di Thailand mah. Yo. Makan ayam burger, daging roti ko. Kito santuang ayam lah. Inyo kan ka pai tu ah, bali ayam tu ah. Iyo. Tu santuang nak di diam tu nak. Di. Ha, kan itu masuak tu, kanyang lo kan. Ke rumah awak ini? Tiyo ke mak ni. Lah. Let's go. Lah. Come on. Ah, Goy. Ajo. Ah, melo. Ah. Ah, kama, Goy? Cari dadak jo untuak ayam, wah. Tu ayam. Yo, yang rancak, eh. Tadi wah lah bali dadak lo bagi makan ayam, tapi kurang rancak tu dak. Oh, li bataruih je ayam tu, ke? Lain. Oh, bara ikua ini? Sekitar 10 ikua tu. 10 ikua. Yo, ayam itu. Kalau ayam, oh, lah. Supayo capek kambang, kan 10 ikua tu. Batang tu ciek je lah. Yo. Kalau 10 ikua. Sapasang tau tu. Sapasang, oh iyo, sapasang. Lupo, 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 yo. Ha, tu. 10 ikua tu tantu dadak nan rancak. Iyo. Nah, nan super. Iyo, tadi lah awak agiah kasar dah. Kasar. Oh, iyo, iyo, salah bali tu. Itu kayak tu kadang-kadang yang ada ni. Oh, rancak. Salah bali. Oh, kalau tampek nan rancak tahu. Ha. Kalau abang masalah nan rancak, salasai, wah. Iyo. Nah, kalau untuak dadak, tampek nan rancak, yo di siko tampek. Siko. Siko. 200 meter jarak. Bana siko yang rancak, Pak? Oh, lah, langsuang lah, langsuang kali. Ha, oh, di situ dulu deh. Ha, deh, deh. Di mana itu, nak? Lah, itu banyak anggota 20 tu. Ha, 20. Ha, iyo. Nah. Ha, yo. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Hati-hati. Yo. Ha, bali duo karuang deh. Mantu. Dah. Angek ka angek ni, ya. Nah, ko kadai empat ko mah. Nan tunjuak nampak tadi ko ndak? Sudah lu. Assalamualaikum. Pak, bali dak, Pak? Oh, Pak. Pak. Oh, urang eh, Pak. Pak. Yo. Ni dak, Pak. Ayo. Dadak ah. Dadak. Yo. Yo. Nyancar eh. Tu ayam, Pak. Dadak maha siko. Bara sakilo? Sakilo 450 ah. Ni rancak ndak? Ko kualitas rancak, dadak dari lua nagari. Ha, inyo kalau lai duo, bara tadi? 450 ah sakilo. Oh, 2 juta eh sakilo bali, nanti rancak ayam ni ngepek gadang dah. Aso tu apo ayam eh? Ayam mangkok. Bila aja lo. Impor di Thailand tu. Sini lo, sini lo. Baik lo. Cubo sakilo lu. Sakilo juo ayam banyak lu. Baliak. Pak, Pak. Agak lah. Iko sakilonyo? Yo sakilo, tapi dadak maha tu maso banyak ko sakilo. Saketek ni. Apo ayam eh? Ayam mangkok impor Thailand, celen. Impor Thailand, kuak. Ko mamakan iko ko. Yo. Ado lo tu main eh. Pakai aturan lo. Oh, iyolah, dadak maha tu mah ka itu. Samo yo ndak? Mamak iko bagian ka ayam. Bro, kabuik ya. Ha, tu. Dadak maha mah tu. Ha. Ampek kali sahari. Ampek kali sahari. Kalau anu makanan dia tu, makan tigo kali sahari. Emang tak ka itu dadak maha. Kalau nyo ancak ayam tu, ko dicampua Pramek. Ko nak Entrostop dicampua. Apo gilo tu ayam gini ko? Masa iyo Pramek Entrostop? Itu salah. Kacang ayam nang tu. Tapi nyo ancak, ayam tu nyo sehat, nyo badagok. Yo. Ha. Ayam aduan. Iyo. Langsuang menang deh, kalau makan dadak ko. Serius lah. Kalau, ah. Nan tu ayam aduan kan, ado banyak ayam tino ado lo. Iyo, iyo tu cocok tu. Dicampua pulo alkohol. Hah? Ah, itu nak tahu samo kan. Dadak maha ko banyak campuran eh. Ah, dengan alua ajo tu eh. Serius, tapi nyo yang ancak. Iyo, eh. Nyo yang ancak, tapi syarat banyak lah. Iyo, Pramek lah, alkohol lah. Kalau nyo capek, nyo batanago, iyo, talua banyak, agiah alkohol. Sebenarnya ayam tambah urang tu ko. Banyak talua minum iko ko, diagiah iko, diagiah alkohol, banyak talua. Serius, eh? Serius lah. Awak beko ko mati ayam awak ko ni dari tangan mana mati, ka dadak maha. Ko yang ancak eh ko. Pilihan. Bara jadi ko? 450 ah. Ami mau rekening kirim ko deh. Jadi, jadi. Wah, rekening awak pitih di ATM urang kaya. Ya, aman tu. Mana? Ah. Sah, ha? Mau siapnya lah. Aman kan? Aman. Lah. Go. Lah, sudah. Kini kito lah tibo di posisi tu. Di ma? Tampek kandang ayam, ko di balakang. Coba. Ah, kini tugas kito kini ko harus mempunyai kecepatan, ya, ketangkasan, keindahan. Ah, baru kito beraksi. Kelincahan. Kelincahan ciek. Oke. Baa teh? Masuak lah, ya. Beraksi kito. Ade, ko kiro indak ado urang ko dah? Kalau kito beraksi dak ado urang mancaliak dah. Lah. Ade. Ah. Ma macam suai ko? Ampiang tu ah. Come on. Dia di alau tu, dia tangkok lah. Dia tangkok lah, dia alau tu. Ha, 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 ha. Kanyang paruik se nak? Iyo, urang. Lamak en tadi ndak? Aduh. Kanyang paruik deh. Kama taran eh? Lalu deh nyo, pangkalan deh. Kiro kanyang nyo. Pangkalan lai? Iyo. Lah. Woi, kiro lai indak kena ayam beko sagui tu. Urus. Boleh nak, tapi kanyang nak. Lah. Aduh. Ui, tontong sampai gadang ayam ni. Tingga saketek ayam ni. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, salapan tingganyo. Ma duo ikua lai ko. Si Rembo lah duo, ampek arah jo bini eh. Bo, Rembo! La ilaha illallah. Kama ilang ko? Rembo. Ilang ayam den baa ko, sia ka maliang ko. Rembo. Eh, ilang ayam den. Ondeh, Mak. Ayam kesayangan den tu. Ma si Rembo ko, Rembo. Ondeh, si Rembo ilang. Adolah tabali makan yang rancak yo. Inyo ilang lo kama si Rembo ko, ondeh. Baliak ko, Rembo. Dima si Rembo ko? Aduh, ka nan manangih, sia nan manangih? Ha, si Baguih ampek ko manga ko tadi badidadak kecek ko. Ko manangih lo siko yo. Ah, cek lah, mungkin cek lo. Ditanyoan. Ayam den Rembo jo bini ilang. Ah, Baguih. Apo ko manangih? Apo kaba carito ko? Si Rembo jo bini ilang dimaliang urang. Ilang? Iyo. Tapi lai 10 hari mah, apo ko ilang tadi, siang badidadak ko? Siang badidadak, awak pai pulang tingga lapan inyo duo ilang. La ilaha illallah, duo ilang. Nan ilang ayam tercinta awak lo si Rembo jo bini. Oh, nan si Rembo. Iyo. Ya, nan tuo tu, ya? Ah, tu, ba kini jan manangih. Tananglah, jan manangih. Sakik palo awak pikia deh. Oh, inyo ndak paralu dipikian doh. Ah, lah. Ah, kini kito cari dima tampek e. Nah. Ba, dikawanan. Iyo. Ah, apolah? Ah, turunlah, jan manangih. Tanyo mintak ka Allah, kito mamintak ka Allah. Lah. Ah. Nah. Ah. Pada iyo ko sa makan ko ada. Pasti makan dah singga ayam, panggang ayam. Tananglah. Ah. Tu lo, tu. Tu ado pemuda kito, wak. Kito tanyo. Nyo kecek tadi malesing, maapo, manjago kampuang. Ah, kito tanyo inyo. Ma tahu nampak deh kan? Iyo, iyo. Lah, bengkel, wak. Pek. Nah, jan manangih kito, tananglah. Lah, ujuang ka ujuang kito patroli ni nak. Ujuang parah nak. Ayam ndak basuo, kambiang ndak ado, jawi apo lai. Itu sebuah dah. Ndak ado kami nampak doh, Ustaz. Iyo, iyo. Apolagi kami yang babuek. Iyo, iyo, iyo. Malu lah kami ka diri kami, Ustaz. Iyo, iyo, iyo. Pado duduak siko lo, carito kronologi, baa caro kronologi ayam ko ilang, kronologi. Ha, duduak siko lo. Ha, duduak. Ha, duduak kowe. Pak Ustaz kan ndak manuduah. Pak Ustaz batanyo, dek anak lah. Dek anak tadi. Tunggu dulu, dek anak. Bau si Rembo. Bau si Rembo. Iyo, bau ni siko gua laki pun. Ah, bulu si Rembo gua. Bulu si Rembo gua. Bulu si Rembo kah? Iyo, sobok yo. Caliak, caliak. Pak. Bulu si Rembo. Ah. Oi, alun tantu ko si Rembo ko dah. Bulu sia kah? Si Rembo, jo bini bulu. Ah. Hei, hei. Oh, kecek babeda-beda ayam ko. Sadonyo. Ah, caliak bana lu, caliak bana lu. Iyo, awak tahu bulu pun si Rembo bana ko ayam. Ah, caliak dulu. Ah, si Rembo ko, yo si Rembo ko. Nah, kini anak jujur. Nan Pak Ustaz harapkan tu jujur. Ah, ngakulah. Tunggu lah, Ustaz. Kulo koi. Soalnyo nak ko bulu, Ustaz. Nan tantu ko bulu si Rembo, sia namo si Rembo? Iyo. Tantu ko bulu si Rembo, Ustaz. Malah didu, eh. Nyo ayam ko indak sikua doh kan. Oh, nyo beda. Ayam wak jo yang urang kampuang siko beda, wak impor Thailand, urang siko ayam lokalnyo. Iyo, iyo. Ah, ko apo ko? Aduh lo ko. Ko apo ko? Iko, ko apo ko? Buntuik si Rembo ko mah. La ilaha illallah, ko bulu ajo ko. Ah, ndak bisa mangilak je lah. Iyolah, jujur. Ndak bisa mangilak, jujur. Daripado badoso, tambah. Ambo, iyo jujur kami, Pak Ustaz. Tapi ambo paho ciek je, Pak Ustaz. Ko labiah ya. Oh, iyo, iyo. Paho makan cieknyo, Pak Ustaz. Baa ko baambiak ayam urang. Oh, jujur. Tatap mato si Bagus, ndak ibo ka si Bagus. Baa ko baambiak. Lah, Ustaz. Siapo yang makan paho, eh? Yo. Awak dado makannyo. Iyo, iyo, iyo. Dado, eh. Salah bian ni ndak. Sia makan? Muluik awak. Nan kini lah, kajadian kan lah tajadi. Anak maambiak ayam si Bagus nan bukan hak anak. Nah, ko dalam Islam dikaji, itu jatuah e maambiak punyo urang nan bukan hak awak tu mancilok namonyo tu. Maliang, mancuri. Tu ndak buliah. Kalau di Islam mamakan nan bukan hak awak, hukumnyo Halal. Haram tu katiko dilakukan berdosa, ditinggalkan berpahala. Diam lo, diam lo. Kito caramahan ko dulu. Ayam masih kurang ambiaknyo, Kito caramahan duo ikua. Kito caramahan dulu. Kito agiah inyo apo? Pengajian, pencerahan. Lah, di dalam Al-Quran, Allah berfirman, surat Al-Maidah ayat 38, yang bunyinyo, "Seseorang yang mencuri, laki-laki dan perempuan, maka tangan keduanya." Aratinyo, ha, mancilok tu ndak buliah dalam Islam. Ndak buliah, dilarang oleh Allah. Apo nan awak makan ko harus halal. Katiko apo nan awak makan ko halal, jadi kehidupan awak di dunia selamat. Jadi kalau misalnyo apo nan awak makan di dalam paruik ko, tibo dalam paruik ko, ha, yang jahek-jahek, nan buruk-buruk, nan haram, maka perbuatan tingkah laku yang keluar dari diri awak pun nan ndak elok. Jadi, kalau kini kan lah tajadi. Nah, untuak bisuak ko jan diulang lai ndak? Yo. Nah, nan kini anak apak lah mangganti ayam si Baguih nan lah bacilok. Lah, untuak paubek hati si Baguih nyo lah bataranak 20 tahun. Lah. Kalau bakepiang kami ganti, Ustaz. Iyo, wajib diganti. Diganti lo. Iyolah, wajib diganti. Urang makan. Ndak tantu dek Ustaz doh, pokoknyo ganti. Pokoknyo nan punyo awak. Iyo. Dek awak ndak punyo awak tu ayam tu, gantilah. Haram dimakan Ustaz. Haram, ndak buliah haram. Kau minta halal lah, Ustaz. Hah? Kau minta maaf inyo sabuik. Yo minta maaf, kok inyo limo maaf, kok indak, ndak buliah. Nah. Lah, iyo leh tu. Ah, bisuak Pak Ustaz, kok Pak Sobok baliak, ah, kok Pak Ustaz batanyo, alah baganti, alah jawek lah. Ah, di. Lah. Kini bagus ya, tanang lah. Mo ayam ka diganti, cek mah. Mama ko ya, ko yo ko ya. Iyo, Bang. Iyo. Mama kan? Tahu lah. Ah. Terus, Ustaz. Ah, tu. Inyo lah mau, Ustaz. Berarti perlu ganti tu ndak? Inyo lah mau kan, cek? Ganti. Wajib inyo minta ganti, minta ganti lah, ganti lah. Duo ikua. Samo bantuak si Rembo kaduo-duo lah. Ah, tu. Sano ubi patang lamak, Ustaz? Lamak. Lamak, Ustaz. Lamak, lamak. Tu, palak di saldo kami cilok tu mah, Ustaz. La ilaha illallah. Lah mancilok.